Natay man ti may sa lalaki ang managan Rodolfo Agustin Jr. Tangunan, 31 titawen na, may sa amal nalon nga agnay ti barangay Sapriana, Sinait, Ilocos. Kalpasan nga nabunubunan ti bala ti bagina. Nakarecover dagiti kaming iti kapulisan ti nasao nga ili. Iti 30 nga kapsula iti carbine, 13 nga kapsula ti caliber 5.56 ken may nga buli, 5 nga kapsula ti 9mm. Ti investigasyon ti PNP Sinait bandang alas 6:45 iti bigat iti may ka-14 nga aldaw. Daytoy nga bulan nagreport ti barangay Captain Florentino Sarte ti nasao nga barangay nga adda na pasamak iti masakupan na. Aditan nga napan nga nagresponde insigida dagiti kaming iti kapulisan. Ket ditan nga nakita dati bangkay ni Agustin nga nadikos ti bukod na adara. Pinalap mi asikot ti kabigatan na pamangan ni report dayto. Ket ti dagiti palawag dagiti karubada. Awang kanumot tinagda nga putok kada nga rabi dagiti panakapasamag ti panakatay ni Rodolfo Agustin. Pinasinggitan pa'y tinatakamat ng opisyal. Awan ti anya nga records ti biktima iti opisina da. Ngamin ti barangay da. Ket saan nga mabilang ti kinaadunan. Ken ti pinakipatpatang iti press corps dagiti karoba ti biktima. Ket nasa oda nga riribok iso na ti barangay. Ken mangingibrong. Well sir, in apamang kano nga daman makwada nga suspect ket i-report na mga sigod kano iti kwerpo ti pulisya. Siya damo tami nga tumulong tay bareng no mamonto mo lang ti suspect ka nagpatay ka dahil ti baruda. Nakunamit ti ina ti biktima ani Tessie Bumanglag. Awan kan met ti ammuna nga nakarkariri ti anak na. Nasa una pa'y nga adalat ta iso na iti uneg iti pagtainganda. No awan ti ububrain ti anak na. Napang kami mat. Kami nga namnamaan na tama masansan mo mararami ti kasjay nga ubranang. Nga no ko may sa nagbuybuyang. Ang kumungay pagaropang nga kasjay ti mapasama ka ta nangarod. Samangpot kami ti bigat, nakaluka mo dito yun. Apay nga tako namin. Rumwara di banger, adam sinilas na sir. Di ka siyempre biro ko. Idi kuang ka po ta biro ko ilata na makita mo na buong dagita salmingan. Kasi yan adumatim ti kuang nga nakita mi dito yun. So jay sir, kinita ki jay ka da jay mo nga nakadasa yun. Adumot ti tama na ti paltugon. Kada jay lang sir, awan mo madmadlaw mi, awan mo ti kinaririri na dito. Kaya ka mo no kasano, no nati laonay ti nakakuan na kanya na. Agingga na ita nga gundaway, awan pa lang ti mabaling nga maitudo. Nga masuspecha nga nangaramid ken ti biktima iti PNP Sinait. Kapuanan ta awan met ti mayat nga agsao, nga karoba iti biktima. Ken may pakamu nga ti ina ti biktima, ken ti stepfather na. Ken dagiti kakabsat na iti biktima, ket nairana nga awan da iti pagtainganda. Napanta naturog ti balay ti maysa nga kabsat iti ina ni Agustin. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.